Fáiltear neis tá si bh fearre seacht lá beonsa TG4 ní sem ranóna chuir na Páidí Ó Lionáird, Gerry Adams, Micheál Martin agus Joe Higgins ceistena an díiseach maidir le Staid na Gaeilge. Seo gceadú den chórá a bhí eatartha. Hísigh tá géarcéim maidir le labhairt na Gaeilge. Tá géarcéim maidir le labhairt na Gaeilge ins na Gaeltachtaí, agus tá géarcéim maidir le an chuid gnéthe bethe ins na Gaeltachtaí. Agus dearan tú lína nniu, gur tháinig an fóchuiste maidir leis an Gaeltacht le chéile nach mór le bbliain ó shin. Nach bhfuil sé sléir nach bhfuil dáiríocht bith in san réalta seo maidir le phaibanna tangan agus phaibanna Gaeltachta. Hísigh I 2007 bhí déanach scrúdú cimseach teangólaíochta maidir le úsáid na Gaeilge in san Gaeltacht. Agus be ceartad a léamh sé bliain ó shin ach fós há na puintí anna chóachta chun sa. Agus ceantas na rudaí a dúirt an túrisc seo ná go méadaíonn phaibanna teangólaíochta san Gaeltacht nuair nach cumátar céad cadán ord de labhrathóirí Gaeilge in san áit. Mas rud é go ditin an cuid den phobail a labhrann Gaeilge ins na Gaeltachtaí tá géarchéim sa agus níos a bhó brú éid an Gaeilge mar hanga phobail. Dearan an túrisc seo má leantar raigh mar atá ní bheith Gaeilge á labhairt ins na Gaeltachtaí tá bheith stig de 5 bliain. T-shirt. Well, ní an tíim leat gur sinna an tora a thuchasás. Sílim héin go mé bhád níos mó Gaeilge Lár seachtfurt na tíre I gotíonta agus de an á. Bhí mé héin, bhí cuid go clán héin hir san Gaeltacht agus bhí ar páirteach sa chruinniú sin ar Dr. Splódar a daoine yoga. Ach sé nuair is táhachtaí tháinig a sin tá mo léir héin a theachta na gur raibh na daltaí yoga seo, na daoine yoga seo, a labhairt Gaeilge athrú héin nuair a tháinig ar mbaile. Agus ní bháin sin ach go déann siad thart fud go cruinnithe gasú yoga agus daltaí yoga a labhairt Gaeilge leo agus ag múna na fochla dóibh agus tá sé sin ag ardú. An tíiseach Enda Coinníonn san na freagart nó a caint leis an teachta dála Joe Higgins. Ógur sé freagart éon cheist. Tá gur clás polaitíochta sin go minic polaitóirí gan freagarthúirt ar cheist pe Carey. Ach é sin ráite. Cad a ceapan tú na bhéidir? Mar bhí tú héin mar ar a thug an strátéis fa heblion chuin. Cá ceapan tú go bhfuil an strátéis sin inis? Níl is a gom go cinnte an ggéadúil síos an tíim le Joe Higgins tá an Gaeilge is na Gaeltachtaí faoi léigear. Tá sé analág I rointas na Gaeltachtaí agus tá an búrtha fi sin. Sin é ceantas na fána gur cuireadh an stratéis fiche bliain le chéile chun fás a chur ar sin. Ach tá sé bunathe agus préimhethe ar rudaí a dhéanamh ceann in ag chéile bliain in ag bliana. Ná tá gá go le bbliain imethe na beag nach 3 bbliain imethe inis ó fáil siach an stratéis. Bhí gá le struchtúr a chur le chéile agus tá súlagam béidir go bhfuil an struchtúr a chur le chéile ach ar an dalamh tá sé deacair éiscint go bhfuil an tachaíocht le fáil os na ranna atá anna háachta in sa stratéis seo go mórmhór an rainine dachas. Tá rudaí beaga á dhéanamh ag an rain agus tá tionchar olmhór orthasan ar an Gaeilges na todhchaí. Bhain tú rágur strátéis a la carte de facto nó bhain tú rá go bhfuil an strátéis a feidhmúnéachair? Tá airstad ag iarraigh an rud an déile leis an rud comá agus is féidir leis. Níl is a gom an bhfuil an tacaíocht le fáilige ó a cóleachchathe
in san rialtas. Tá lán cinnte go bhfuil an taoiseach I bhábhar an stratéis. Ach ní lisa gom go dtuigeann an rialtas gur gá choirmhaim a bheith ann. Tá sé cosúla éon múnteoir atá ag fécant ar an áite, tá cuide den múnteoir préomhathe choirmhaim na rudaí atá le déanamh agat. Má go mé má tá me léamh idir líntin sa ach feictar dom go bhfuil tú sáis choirthe go nó dímách leis an tarlatáir seo. A bhfuil tú rá an sa nachhfuil an stratéis seo chuir bhaim, nachhfuil an struchtúr cartán leis an stratéis chuir óbhain. Sinna tá ágam agus níl ima éonar, bhí gan arachta agus bhí tú héan bhí dispóach da, bhí sé criniú cúpla lá hin bhí agrathe ag an bhoras agus bhí landas na hagris Gaeilge ann, agus tá gach ceanndíomh, gach ceanra, gach chohíirlach búrtha faoi chadatá ar siúl fí láthair, níl go lórá dhéanamh tá gachod ag dul ar cosú le slow bicycle race. Agus níl an tam sin a gin chun bheith ag Útamáil. Útamáil, se. Sin tar a bhíon ar rás rathaíochta dá le héit sin go minic ná go dittar an nuast an rathair. An é sinna tá tálathe a bhfuil an stratéis imethe os na rálaí. Nuair is rud a nach bíon cruinú ach uair gach gá ráthe, gach séhí. An léir san nach bhfuil an rialta seo dáíre faoi chur bhaim na stratéis. Well, níl mar bhil den arachtas fí láthair, so níl is go cinnte ach mar chahiirlach ar chuiste Clár na Gael agus ag búla le a lán agris mórthimple na tíre hús agus heas. Tá gach éine búrtha faoi nach bhfuil ag tarlú fí láthair agus éonrod atá ag tarlú rudaí ach tá a chur I gcuine an stratéis atá ann. Nó rudaí mar leidú ar cót cag, leidú ar an éireann ag túir takeíochtas na scoilna na Gaeltacht, leidú ar cabhrthúirt de stáittheirbhíseach atá Dáileális an phobail trí bhean an Gaeilge, breismeachna álas na scrúdathe tá siad san chur le taobhann is. Rudaí beaga tá siad go léir teach le chéile inis agus muna hárlaíonn rud éigean go tapig big sé ródhéanaach. Rud amháin má hárlaíonn an saoil nómhaoiniú don Gaeilge, trí foras na Gaeilge agus le cabhair údarás na Gaeilge, béidir gur féidir stop a chur leis an tráisiún. An tíre Pat Carey tá mana bhhéte tá sota bhling go míle mágad. Dana seo be míid reisle bhríise le hagrán eile dé máirte chuin sláán mar bheimid. Go dtí sin íomhá scadéisih sláán.